Cześć kochani, drugi odcinek, w sumie pierwszy, bo poprzedni był zwiastunem, hardtail z korbą. Dzisiaj Trek Marlin 7 Gen 3 i słuchajcie, to jest rower za 4 klocki. To jest rower, na którym latam od tygodnia. I ten rower kosztuje 4000 zł. Dzisiejszy odcinek pozwolę sobie troszeczkę więcej porozmawiać, troszeczkę będzie więcej gadania, czuję taką potrzebę, a poza tym jestem tak wkręcony w te hardtaile, że po prostu korzystam z okazji i dużo Wam powiem moich uwag. W pierwszej kolejności, czemu hardtaile, to było ostatnio powiedziane, ale dla kogo jest ten rower? Tak po prostu wyciągnąłem go z samochodu i teraz wjeżdżę ujęcie. Wyciągnąłem go z samochodu i mój synek nagrał mi przed domem na takim stromym kickerku BMX-owym. Teraz! Tak! Od razu wyciągnąłem, pach, pierwszy strzał. Mam takiego kickerka, to mały też mój na nim lata. I to jest 29 cali. I on w ogóle od razu zajebiście zaczął mi się układać w powietrzu. I zacznę od tego, dla kogo jest ten rower? Ten rower może być dla osoby początkującej, która za małe pieniądze chce wejść w rower górski, bo ten rower świetnie podjeżdża, na nim można polatać, na nim można pojechać na pump track, na nim można pojechać na wycieczkę w góry. Wiadomo, to nie jest na łomot z góry, na jakiś downhill enduro, ale to jest na pewno pierwszy rower dla osoby, która chce się zająć kolarstwem górskim w śmiesznych pieniądzach tak naprawdę, patrząc na to, jak drogie są fule. A druga opcja to jest rower dla takiej osoby jak ja, która ma masę rowerów wypasionych na zawieszeniach, systemach i trochę mi szkoda w tym błocie to wszystko potem czyścić, serwisować. A teraz mamy jesień, zima. Na Dolnym Śląsku mamy perfekcyjne obiekty, mamy Glass & Seasy, mamy takie bike parki państwowe i nie tylko państwowe, mamy masę pump tracków asfaltowych i ten rower to jest taki rower, że nie męczysz swojego fulla czy elektryka i na tym rowerze masz mega zabawę, zrobisz trening, pociągniesz dzieciaka na lince, polatasz po pump tracku, pociśniesz manuale i masz mega banana na gębie, a on nic nie kosztuje. I to są jakby dwie grupy, do których adresowany jest tego typu rower. I teraz wejdźmy głębiej w temat geometrii. I w ogóle ten rower jest strasznie dziwny, ale jest strasznie fajny. Już Wam mówię czemu. Tak naprawdę geometria w hardtailu jest bardzo ważna, ponieważ w fullach jest tak, że czasem na papierze jest dokładnie to samo, a rowery jeżdżą zupełnie inaczej. A tutaj jednak to ma jakieś odniesienie, te wszystkie wyprzedzenia, kąty. I to jest śmieszny rower, który jest strasznie fajny. Już Wam mówię czemu. To jest kategoria cross country. Tu jest tak zwane Judy. Ale Judy się chyba nie wolno czytać, bo to może się kojarzyć źle. To jest amortyzator RockShoxa, który się nazywa tak jak kiedyś seria kultowych, jak pamiętacie, były żółte. Pierwsze były złote olejowe, potem były żółte, czerwone i jeszcze jeden był taki podstawowy. To było moje marzenie. No ale nie byłem sobie w stanie na to wtedy pozwolić. Ten rower jest z kategorii cross country trail, ale tak, cross country, a patrzcie co jest. Myk. I patrzcie co jest, mamy ultra króciutki tył, chyba część tej tutaj, nie mam pamięci do numerów, więc sobie zerknę, ale część tej tutaj jest 438, to jak na rower cross country jest naprawdę krótko jak na 29 cali koło. I teraz co tu jest fajnego? Jest dosyć nisko support, to jest MK, 440 mamy reach, krótki, nie krótki, no dla mnie jest spoko. Ja mam 1,80 m chyba jeden. I mamy 100 mm tylko skoku. I mamy, żeby Wam dokładnie powiedzieć, dosyć stromy kąt główki, który wynosi w tym rowerze, to jest bardzo ciekawe, 66,5. Poprzedni rower, który Wam pokazywałem, miał 64. 66,5 plus mały skok, nisko support i krótki tył. To wszystko powoduje, że ten rower jest niby cross country, ale on jest perfekcyjny do latania takich skoczni, do brania takich band, ponieważ jesteś dosyć nisko z przodu, masz ostry kąt główki relatywnie i mały skok z przodu i krótki tył. I to powoduje, że on jest cross country, fajnie się podjeżdża, wszystko spoko. Natomiast jak chcesz polatać po pump tracku, czy popompować chopeczki, czy polatać takie stoliki, ja jestem w szoku. Powiem Wam, że od tygodnia nie jeżdżę na innym rowerze. Fajna opcja jest to, że tu masz krótki wspornik, z tego co pamiętam to jest 50. Tak, 57 stopni wzniosu, kierownica gięta do góry, nieduży wznios, chyba 25 i 750 szerokości, ale to wszystko nie pasuje tak naprawdę w żadną kategorię.
bo nie jest to cross country i nie jest to hardtail enduro, ani żadna oczywiście tam dirtówka czy coś, to w ogóle jest inny rodzaj rowerów. Kolejna sprawa, ten rower jest bardzo ładny, wiadomo, to jest kwestia gustów, ale co mi się podoba? Stonowany szarawy kolor, stonowane loga bez wybuchów, Tannet Wall to jest klasa, po prostu klasa. Jest czysty ten rower, jakiś jest SRAM, nie wiem nawet jaki, przerzutek jest, podejrzewam, że 12, chociaż nie liczyłem. Nie patrzę na takie rzeczy, patrzę jak rower jeździ. I powiem Wam, że bardzo lubię ten rower. I to nie jest hardtail kategorii Trail Enduro. Pokażemy w kolejnych odcinkach Wam na przykład rozkoła, który jest w zupełnie innym przeznaczeniu. Ale ten rower jak na razie jest mój ulubiony, bo najlepiej mi się na nim skacze i pompuje bandy. Bardzo fajną opcją tutaj jest w tym rowerze relatywnie mały rozstaw kół, jak na 29 oczywiście, ponieważ mamy krótki chainstay i mamy niski skok widelca i dosyć stromą główkę ramy. Nie powiem tam 1100 ile dokładnie, ale on jest, rozstaw kół jest dużo krótszy od normalnych takich trailowych, endurowych hardtaili. I co nam to daje? Daje nam to, co mamy w BMX-ie, czyli bardzo fajnie się pompuje rolki, pompuje bandy i fajnie się najeżdża hopki z bardziej pionowym profilem. Zajebiście mi się to podoba. I powiem Wam szczerze, że przez tą całą akcję z hardtailami to się wkręciłem tak, że wróciłem do swoich korzeni forecrossowych, bo MTB to jest dla mnie dużo więcej niż dyscyplina sportowa, natomiast najbardziej byłem powiązany przez całe swoje życie, najwięcej zawdzięczam, najwięcej miejsc fajnych na świecie zacząłem przez forecross. Wcześniej dual slalom i ta akcja z hardtailami, zwłaszcza ten hardtail, który jest dość podobny do mojego oranża Miss Isla, na którym się ścigałem kiedyś, jeżeli chodzi o czucie. Fajny, taki powrót do korzeni, zajebiste to jest. To jest czysta frajda z jazdy i skillsy, a mało szpanowania sprzętem. Ja to bardzo lubię akurat. Na zakończenie, kochani, super rower do zabawy, fajny rower do podjeżdżania. Bardzo dużo można na sobie skilla na nim podbić i fajnych back to the roots. Ja zaczynałem, to takie coś to było marzenie kiedyś, tak? Ale każdy, kto ma tyle wiosen co ja w tym sporcie, zaczynał od hardtaila, to jest oczywiste, kocham hardtaile. Link do tego roweru, do naszego sklepu Korby jest w opisie filmu. W następnym odcinku pokażę Wam zupełnie coś dziwnego, innego i zupełnie coś różnego. Cieszę się bardzo na tą serię i jaram się hardtailami. Pozdro.